Cześć! Pokażę Wam, jak nagrać na jednym wzmacniaczu gitary w stereo. E906 ustawiona wprost na kant cewki. 57 klasyka ustawiona na rand. Oba mikrofony ustawione w panoramie prawo-lewa, oczywiście z zachowaniem fazy. I zaraz zobaczycie, jak to fajnie gra. Wysokie częstotliwości będziecie słyszeli bardziej w jednym uchu, a w drugim uchu będziecie słyszeli bardziej niskie częstotliwości. Posłuchajcie sobie, ja tu podgłoszę tylko wzmacniacz tak na połowę głośności. Przełączę się na interfejs audio, żebyście mogli usłyszeć już nie mnie z pomieszczenia, tylko z samych mikrofonów. Doładuję to ratem, abyście mieli też trochę drive'u.